Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian sabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International mangin thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih in pe ko hna seh. Vawleicung harsatnak a hleicen Kawlram harsatnak a tong cuahmah mi hna zong ralzaam mi hna si hna seh, Laitlang lei harsatnak tongmi hna si hna seh, Gospel Ministry International hmang zong in a bulhnak le topinak tampi nan kut nan van samhmi zong kan hmu i Gospel Ministry min zong in lawmhnak bia van chim ka duh ti kha van chim ta ka duh i le tutan ah lamkaltu cauk kan i hrawmmi chungin dal hlei thumnak kan i hrawm lai i thlarau nih thleidanmi ti si lai i thiang thlarau nih thleidanmi ti kha tlangpi a si lai i dal hlei thumnak hi a caang a sau 52 tiang a um caah rel ti loin caang khat hnu caang khat ka van chim lai. Thiang Thlarau nih a thleidanmi Antiok khua Khrihfabu chungah khan profet hna le cawnpiaktu saza hna tlawmpal an um. Cu hna cu Barnabas, Simeon, Simeon cu Panak ti zongah an ti, Sairin mi Lucius, Mangki bawi, Herod khukṭhi, Manaen le Saul kha an si. Annih nih Bawipa kha an biak i rawl an ulh lioah khan Thiang Thlarau nih a thawh hna i, Barnabas le Saul hi ka thiahmi hna rian kha an ṭuan nakhnga a dang tein ka chiahpiak tuah u, tiah a ti. Rawl an ulh i thla an cam dih in an chungah an cungah an kut an chuan i an thlah hna. Pathian nih hin Israel miphun hna hi amah Pathian nih ai tinhmi vulei ser hlan in misual khamhtu sual khamhnak ding caah Pathian nih a rak i tinhmi tlamtlintertu dingah Pathian nih Israel mi hna a rak thleidan hna. Cu a rak thleidanmi hna cu thleidanmi miphun an si hmelchunhnak ah cuarpartannak in siseh, Sabbath ulhnak in siseh, Sinai tlang cung i a pekmi hna Moses nawlbia zulh ding le zulh lo ding, tuah ding le tuah lo ding, ei ding le ei lo ding tiang in miphun thiang an sinak kha a thleidan hna i cucu Jesuh Khrih vailam i a thih bak in Judah mi le Jentail mi cuarpartan le tan lo ti thleidanmi um ti loin Pathian nih a zummi paoh cu Thiang Thlarau pakhat pek i cu Thiang Thlarau a comi paoh cu Pathian nih a riang thiang ṭuan dingah kan dihlak tein Khrihfabu timi Jesuh Khrih taksa ah cu Jesuh Khrih thihnak ah ka minung hlun a thi i a phumnak ah phum in ka um i a thawhṭhannak ah mithar ka si tiah a zummi vialte hmelchunhnak tlah Thiang Thlarau a comi vialte cu dihlak i ai fonhmi kha Khrihfabu Jesuh Khrih taksa tiah kan timi si. Cucu Thiang Thlarau nih a hran tein a kawhmi, a hran tein a thleidanmi cu kan si ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu chungah cun zeidah um rih hoi tiah cun Thiang Thlarau nih thleidanmi timi ah hin zeidah a um rih hoi tiah cun Pathian nih Paul hna kha a hleicen Jentail mi hna sinah thawngṭha chim awkah a thleidanmi um. Peter cu Judah mi hna sinah Pathian i thawngṭha chim awkah a thleidan vemi a um. Cu bantukin micheu cu Thiang Thlarau laksawng nih khan pastor ṭuan dingah ti bantukin a dangte cio in laksawng an kan pek i a kan thleidan ciomi te kha kan um timi kha hika lamkaltu dal hlei thumnak zongah hin Antiok khua Khrihfabu chungah khan a ti. Profet hna le cawnpiaktu saza hna tlawmpal an um. Cucu Barnabas pakhatnak ah, Simeon panak ti an ti rihmi, Sairin in Lucius, Mangki bawi Herod khukṭhi, Manaen le Saul kha an si a ti le. Cu lamkaltu le profet hna le cawnpiaktu hna lak zongah cun Pathian Thiang Thlarau nih hin a hleice tein aho le aho dah a thleidan rih hna tiah cun Barnabas le Saul kha a thleidan hna. Zeitik in dah a thleidan hna tiah cun annih nih Bawipa kha an biak i rawl an ulh lio ah khan Thiang Thlarau nih a thawh hna i a ti. Barnabas le Saul hi ka thiahmi hna rian kha an ṭuan nakhnga a dang tein ka thleidan piak u, a dang tein ka chiah piak u tiah a ti. Rawl an ulh i thla an cam dih in an cungah an kut an chuan i an thlah hna. Cucaah Paul le Silas cu Pathian nih a dang tein hmun dang te ah rian ṭuan ding khin a va thleidan rih hna. Le hihi Pathian thimmi le Pathian thleidanmi si i theih hi a hlawk taktak i rianṭuannak ding zongah hlawhtlinnak taktak si. Missionary si dingah Pathian nih thleidanmi kha khoika ah dah rian a ṭuan tikah hlawhtlinnak a hmuh lai ti ahcun missionary missionary a ṭuan i mission a va kal tikah mission field ah hlawhtlinnak a hmuh lai. Sihmanhsehlaw missionary dingah Pathian nih thleidanmi ka si tiah ai hngalh lo i pastor a ṭuan ahcun a hlawhtlin hnga ding in a hlawhtling ti lo. Evangelist dingah Pathian nih kawhmi kha evangelist dingah Pathian nih thleidanmi ka si ti ai hngalh lo ahcun pastor a ṭuan ahcun a hlawhtling kho ti lo. Pastor kip a nei pastor ca Pathian nih a thleidanmi nih khan evangelist hna a duh ve tikah Pathian nih a thleidannak hmunhma le hman a duhnak zawn ai hngalh lo ahcun a hlawhtling kho ti lo. Cucaah cun lamkaltu Antiok a um cio cio mi hna lak zongah khan Pathian nih anmah le an rian cio te ah Antiok khua Khrihfabu a hngak dingah a thleidanmi rian thiam in um ko. Cu lakah cun Saul le Barnabas cu a hleice tein kaa dang ah kal dingin Pathian Thiang Thlarau nih a thleidanmi hna an si caah rawl an ulh i thla an cam lio ah Thiang Thlarau nih khan a hngalhter hna i cucaah an dihlak tein an pahnih cu an lucung te kut an chuanpiak i Pathian nih a thleidan hna nak hmun ah Pathian nih a thleidanmi rian Pathian nih a fialmi hna rian kha ṭuan awkah Pathian nih a thlah hna e ti Pathian min thangṭhat siseh. Hihi zawn hi kan hngalhthiam a biapi taktak. Tahchunhnak ah free tein evangelist thawngṭha rianṭuantu dingah Pathian nih a thimmi pa a um i ai hngalh bak ahcun khoika khoika in lahkhah ei lo in maw, Khrihfabu nih thlah lo zong in maw, lahkhah a pek theng lo zongah maw, hika zawn te Bawipa nih a ka thleidan ti a hngalh i Bawipa nih a fialnak zawn a si ahcun ṭuan seh. Lahkhah lo zong in a mual hi a pho lo hrimhrim. Pathian min thangṭhat ko seh. Phundang ruat lo tein keimah kong zong ka van chim ta lai i kei zong hi Pathian nih hi rian ṭuan dingah hin a ka thleidan tiah ka ruah caah Bible sianginn ah maw, Khrihfabu pakhat ah maw, mibu pakhat nih lahkhah pek in maw, fial in thla kha anmah nih an i tinhmi chung mission pakhat chung anmah nih an i tinhmi rian chung te ah kalter kha Bawipa nih a ka thleidan tiah ka ruah i cucu kai fian caah nihin ni tiang ah atu zong mi cheu nih lahkhah ei hna in ka ruah i ka ei lo. Khoika man lahkhah ka ei lo. Zei ministry hmanh zong in lahkhah an ka pe lo. Cun keimah zong nih nihin ni tiang ah a mirang bawmhnak va lak in ti phun in zei rian zong ka ṭuan lo. Le keimah Pathian nih talent a ka pekmi chungin evangelist ka si caah ka nun chungah evangelist pahra hrawng te ka chuahter khawh hna ahcun cu Bawipa nih a ka thleidannak a si tiah ka ruah caah zumtu pumpak ai zuammi nih khat nih hite hi la kha rak kan pek piak ve, na rianṭuannak kan i tel lai a timi hna nih keimah si loin keimah nih evangelist dingah ka ruahmi hna, ka ṭuanpimi hna sin ah an si khawh tawk tein pumpak in ai telmi an um. Cucu si ko. Le ka chim duhmi cu zei? Mah cucu kan i fian bak ahcun Bawipa nih a kan thim i Bawipa nih a kan thleidan ahcun ralchiat ding si lo. A kan thimtu, a kan thleidangtu Pathian nih khan ṭawan a kan lak bak lai. Pathian min thangṭhat siseh, kan rum lai ka ti lo hi. Harnak kan ing lai lo ka ti lo hi. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an kan thleidan i an kan fial ko ahcun vulei ah ei ding nei lo tiangtiang, mualpho tiang taktak cun a kan fial i a kan thleidang i a kan thimtu Pathian nih hin a kan chia hrimhrim lai lo ti kha. Cucaah Bawipa nih a thleidanmi hna Saul le Barnabas cu an cungah kut an chuan i an thlah hna. Khoika dah an kal? Cyprus tikulh ah an kal. Barnabas le Saul cu Thiang Thlarau nih a fial hna bang khan Seleucia khua ah khan an vung kal i cuka ah cun Cyprus tikulh ah tilawng in an kal. Salamis khua an phak tikah khika ah Judah mi hna pumhnak inn ah khan Pathian bia kha an chim. An rian a bawmtu hna caah John Mark kha an i kalpi. Pathian nih a thleidanmi hna hi aho le aho tiah cun Paul le Silas cu an rian cu an tlamtlinh khawhnak hnga ding caah an rian bawmtu dingah Pathian nih John Mark kha a kan thleidan a thleidanmi hna cu Paul le Silas an si. An rian sorry Silas ka ti sual Barnabas Barnabas le Paul kha a thleidanmi hna an si sihmanhsehlaw mah cu anmah nih khan an rian bawmtu dingah John Mark kha an i kalpi ve ti. Hi John Mark an i kalpi mi kong ah hin an lung zong ai ṭhen ve te lai i. Mah cu bak cun caang ruknak ah zoh lo. Cu tik cu tikulh cu Paphos khua tiangin an hei ṭol i khika ah khan camhthiam a min Bar Jesuh a simi kha an va ton. Amah cu Judah mi a si i profet ka si tiah ai timi a si. Profet a si ti cu si lo. Profet ka si tiah ai timi ti si. Le minung hi kan sinak a um. Mah le mah ka si ai timi kan um. Evangelist ka si ti ai timi an um i evangelist a simi an um. Thlarau mi ka si tiah mah le mah ai timi an um i Pathian thiang thlarau nih Pathian nih thlarau mi a si tiah timi an um. Mah tein ai thleidang mi an um i thiang thlarau nih a thleidan mi an um. Pathian min thangṭhat siseh. Mah tein ai thleidang mi an tampi. Cucu zeidah ka chim duh? Khrihfabu ram ah um hlah a ka ti ti i bu chung hna i um duh lo i Khrihfabu rianṭuannak kha zei i rel lo i Khrihfabu nih an sermi phung le phai vialte zulh duh lo i Khrihfabu he ai pehtlai lomi fellowship pakhat ti bantuk maw? Cuka thlacamnak bu ti bantuk maw? Mah tein Pathian Thiang Thlarau nih thleidanmi si loin mah le mah ai thleidangmi kan um. Le Bible ah hin Jesuh hi Jesuh hi pakhat lawng a um lo. Pilate nih Jesuh thah lai zongah Nazareth khuami Jesuh maw ka luatter lai? Jesuh Barabbas ti a ti hi. Hebrew holh in bar ti cu pa tinak si. Bar timu cu timu fapa ti si. Cu bantuk cun hika hin a min a simi camh a thiammi Paphos tikulh khua tiangin an hei ṭol i cuka ah khan camhthiam a min Bar Jesuh a simi kha an va ton. Amah cu Judah mi a si i profet ka si tiah ai timi a si. Amah cu cu tikulh a uktu bawi Sergius Paulus an timi mifim ngaingai pa i a hawikom a si. Uktu bawi pakhat a simi nih khan cu camhthiam pa cu a hawikom a si i a camhthiamnak nih khan mi kha a hlen lengmang ve hna. Uktu bawi nih cun Pathian bia kha theih a duh caah a ti. Barnabas le Saul kha a auh hna. Cu tikah cun ti cu uktu bawi tikulh uktu bawi nih khan Paul le Silas nih an chimmi Pathian bia thawngṭha kha theih a duh. Zei thawngṭha? Judah biaknak in a rami thawngṭha si loin Jesuh Khrih thihnak le thihnak te thlan tei sual thei in a thawh ṭhannak kong le cu Jesuh Khrih a zummi vialte nih zungzal nunnak an conak ding kong Paul le Barnabas nih an rak chimmi kong kha theih a duh caah a auh hna e a ti. Caang Sihmanhsehlaw annih cu camhthiam Elimat cucu a Greek min a si kha camhthiam kha mu. Camhthiam Elimas cucu a Greek min a si. Elimas nih khan a rak al hna i uktu bawi kha Pathian cu zum hlah seh tiah khan kham ai zuam ti. Cu thawngṭha cu uktu bawi nih theih a duh tikah thei kho lo dingin Camhthiam Elimas nih khan he tiah Paul le Saila cu a rak el hna i an bia cu fiang kho lo dingin a bawipa nih zum hlah seh tiah khan he tiah a rak i zuam i a rak el len hna ti. Khi tikah Paul cu Thiang Thlarau nih a khahter i Thlarau in a khat i Thlarau fimnak a neih tikah zeidah a si zei lungput dah an neih ti hngalh khawhnak kha Thlarau fimnak nih Paul sinah a pek tikah khi tikah Paul ti zongah ti a simi Saul Thiang Thlarau in a khatmi nih khan camhthiam pa cu dengteo in a zoh i Thlarau in a khah tikah ralṭhatnak in a khah tikah camhthiam pa lungput le sining vialte kha thlarau in a khatmi pawl nih khan fiang tein a zoh i dingteo tein a zoh i hihi Thiang Thlarau nih a kan pek ahcun Thiang Thlarau nih a kan umpi ahcun tahchunhnak ah kanmah zong nih hin thawngṭha kan va chimnak ah maw crusade kan va tuahnak ah maw taksa in hngalhnak si loin crusade nikhat ni hnih kan van tuah camping nikhat ni hnih kan van tuah tikah khin hi nu hi pa hi cu bia a ngeih ning le a um ning ah hin a mit au a um ning a sining ti ah hin a lungput ngal in hihi cu Thiang Thlarau nih a thomh te lai a piangthar te lai Pathian nih a hman te lai ti hngalh khawhnak hi a caan ah kan neih caan a um. Hi pa hi cu a dih te zong a piangthar te bal lo ti a dilak si lo mu hngalhnak Thiang Thlarau nih a kan pek ahcun kan hngalh khawh caan khi a um tawn. Cu ca Paul zong cu Thiang Thlarau nih a hngalhter caah dengteo tein a mit in a zoh i ti. Khuachia fa, nangmah hi a ṭhami thil paohpaoh dohtu na si. Nangmah hi hlennak ṭhalo a phunphun in na khat. Bawi, Bawipa biatak hi lih i canter nai zuam zungzal. Atu ka chim bantuk khan crusade camping kan tuahnak ah maw chunglei ah khuachia rianṭuannak sual rianṭuannak si i kan theih lomi thawngṭha kan van chim i camping boruak hna maw Thiang Thlarau nih a kan umpi i Pathian ṭhawnnak nih a kan umpi tikah hihi cu sual rianṭuannak a si hihi cu Satan rianṭuannak a si ti hngalh khawh khi Thiang Thlarau nih a herh a tinak zawn ah a sunparnak a langhter duhnak zawn ah Thiang Thlarau nih a kan hngalhter tawnmi um ve. Cucu Paul nih a hngalh caah zei a ti tiah cun nangmah hi a ṭhami thil paohpaoh a dohtu na si. Nangmah hi hlennak ṭhalo a phunphun in na khat. Bawipa biatak hi lih i canter nai zuam zungzal. Bawipa kut cu atu na cungah a tlung lai. Na mit a caw lai i caan tlawmpal chung cu chun ceu na hmu lai lo tiah a ti. Na lungput, na sining, thil ṭha paohpaoh na doh, hnahchuah na nei. Cucaah Bawipa kut bak nih an tongh lai i na mit bak hi caan tlawmpal chung cu chun ceu hmu lo tiang na um lai ti. Fiang te bak in chim. Cikhat te ah khin Elymas mit cu minmei nak nih a zelh i a kut in a hruaitu dingmi kawl ah ai dap lengmang i ai chok dap lengmang ai chok. Thil a hung um mi kha a hmuh tikah uktu bawi cu a zummi ah ai cang i Bawipa kong an cawnpiakmi nih khan a lung a suk ngaingai kha. Cu uktu bawipa zong cu camhthiammi a rak zum i camhthiam ni cutin cutin a si lai tiah an camhthiamnak kha a rak zum ngaimi a rak si. Sihmanhsehlaw Saul nih a neihmi chunglei ṭhawnnak cu camhcawnnak in doih eih cawnnak in a cangmi si lo. Cucaah Paul bak nih Thiang Thlarau ṭhawnnak in Elimat lungput ning le a cungah a cang dingmi thil kha Pathian sunparnak ding langhnak ding caah Paul nih a van chim i a chim ning bak in a tlung i cu thil ruangah cun uktu bawi zong cu a khuaruah a har taktak i an chimmi thawngṭha bia le khuaruahhar hmelchunhnak an tuahmi a hmuh tikah camhthiam a zum tawnmi sining khan Pathian nung a bia tuah ai cang ti hallelujah. Hihi Pathian nih khuaruahhar a tuah chan a si ti hi Lai miphun nih kan philh lo ding ah ka duh ngai. Pathian nih Khrihfabu a dirka zongah khuaruahharnak a tuah paoh ah hmelchunhnak a tuah paoh ah cu khuaruahharnak hmelchunhnak an tuahnak thawng cun Pathian nih sunparnak a co i cu an tuahmi thil le an chimmi thawngin pawngkam zum lotu nih khan zumtu an i cang lengmang. Cucu Pathian nih khuaruahhar a tuah chan si. Malaysia harnak nan tong lai hei ti bantuk le manga kaman le tlung vir hei ti le Indiana rawk lai hei ti bantuk si lo cu. A khan i khan zei Pathian sunparnak hman a coter lo. Saya peng he Thiang Thlarau nih a zum ti lo hei ti phun khin an ruah le. Ka zum tuk. Thiang Thlarau nih thleidan mi cu a hernak zawn ah khuaruahhar tuah kha a pek hna. Cu Thiang Thlarau nih a thleidan mi hna a hernak zawn ah Thiang Thlarau nih hmelchunhnak khuaruahhar tuah khawhnak a pek hna ahcun cu hmelchunhnak le khuaruahhar an tuahnak nih khan Pathian sunparnak a langhter lawng zong si lo pawngkam zum lo tu hna hmanh nih khan cu khuaruahhar hmelchunhnak an tuahmi le an chimmi thawng cun Pathian nung kha an biak tawn i Pathian nung kha an hngalh tawn. Pathian min thangṭhat siseh. Hleithumnak Pisidia ram Antiok khua ah Pathian nih Barnabas le Saul cu a thleidan hna bantukin Cyprus tikulh ah an va kal le cu uktu tikulh uktu lungthlen ding cun hmelchunhnak tuah ding cun Pathian nih a thleidan hna caah an va kal le an va tuah dih bakin Pathian nih a fial rihmi hna a thleidan hna chan a fial rihmi hna thil tlamtlinter awkah Pisidia ram Antiok khua ah khan an kal ṭhan ti. Paul le a hawile hna cu Paphos khua khan tilawng in an kal i Pamfilia ram Perga khua ah khan an phan. Khika khan John Mark nih a kirtak hna i Jerusalem khua ah a tluntak hna. Perga cun an hei kal i Pisidia ram Antiok khua kha an phan. Cun Sabbath ni ah pumhnak inn ah khan an kal i an ṭhu. Hika zawn te hi a biapi ngaimi cu zeidah si tiah cun Baibal ca ṭhen kan thiamnak hnga. Voikhat ah Sabbath kong kan i ceihnak ah Sabbath hi Khrihfabu a simi a hleice in Jentail Khrihfabu Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka siangpahrang a si tiah a zum i Thiang Thlarau in Pentecost ni ah dirhmi Jentail mi hna Khrihfa hna nih hin Sabbath hi an zul bal lo tiah ka chim tikah hika lamkaltu dal hlei thumnak zawn te hi Sabbath kan unau a cheu nih khan elnak ah hmangin lamkaltu 13 zongah zoh u Paul le Barnabas zong an va kal i pei Khrihfa mi Pentecost Thiang Thlarau an co hnu ah lamkaltu 13 zongah Sabbath ni ah an vai i pum ko cu Sabbath ni hi pum ni ah Pathian biak ni ah an hman ko tiah chirhchan ah hi lamkaltu 13 te hi an lakmi si. Kha Lai holh te si ṭha te kan rel hna lai. Perka cun an bei kal i Pisidia ram Antiok khua kha an phan. Cun Sabbath ni ah pumhnak inn ah khan an kal i an ṭhu. Hika zawn te hi Sabbath ni ah khan pumhnak inn ah an kal i an ṭhu an ti tikah hin Sabbath ni ah zumtu Khrihfa an i pum ko le cuka ah cun an va kal le Cucaah Khrihfa mi hi Pentecost ni Jesuh thih ṭhan hnu zongah Jentail Khrihfa mi zong Sabbath ni an rak i biak ko. Atu Sabbath atu Sunday ni nan biakmi tham cu Rom siangpahrang pa nih a thlen caah a si ti phun ah ṭanchan ah an hman tawnmi te a si. A si le si lo kan zoh lai cu kha. Mi zeidah Sabbath ah an i pum ti kha fiang tein a thang a chim ko lai kha. Pumnak na khan an kal ti. Sabbath ni ah pumhnak inn ah khan an kal i an ṭhu. Cuka mi hna nih Moses nawlbia cauk chungin le profet hna caṭialmi chungin an rel hnu ah pumhnak inn uktu hna nih cun an i thawh i, U le nau hna, mi zapi caah forhfialnak bia chim awk nan ngeih ahcun chim tuah hna u, tiah an ti hna kha. Ahote dah hika i Pisidia ram i a ummi Antiok khua ah hin ahote dah ai pum? Ahote Judah mi, mizei, Judah mi Judaism cucaah zeidah an rel? Moses nawlbia chung le Biakam Hlun profet chung bia kha an rel i cu an rel tikah annih kha ahodah an si? Khrihfa an si rih lo, Judah biaknak minung an si, Judaism an si. Cu mi hna sinah cun Paul le Barnabas nih Jesuh Khrih kamhnak thawngṭha kong kha chim duh ah an va kal i Judah mi hna biaknak khawmhnak ah an va lut. An lut lai te. Khawmhnak cu mah cu lawng pei um cu. Cucaah annih nih zeidah an tuah? Moses cauk le profet cauk pawl kha an rel dih hnu ah u le nau hna, kanmah lakin ai pummi lakin Moses nawlbia kong siseh, profet hna nih bia kan kamhmi Messiah kong siseh, cawnpiak duhmi, forhfial duhmi kan lakah kan um ahcun tiah tulio holh cun chairman nih caan a van on. Mah cu bak cun Paul nih caan ṭha lak in Judah biaknak Judaism mi hna sinah Paul nih Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kong cu a chim lai. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu chim ding cun Paul cu thleidan a si. Zei nih? Thiang Thlarau nih thleidan mi Barnabas he a thleidan mi hna an si ti kha si. U le nau hna, mi zapi ca forhfialnak bia chim awk nan ngeih ahcun chim tuah hna u tiah a ti hna. Paul cu a dir i a kut in dai u tiah a hmuhsak hna i biachim hram ai thawk kha. Paul cu a hung dir i kha dai law keimah nih ka chim lai tiah biachim hram ai thawk. Zeidah chim lai? Ka phun hawi Israel mi hna le Pathian a biami Jentail mi hna ka bia hi ngai tuah u kha. Jentail mi hi zeidah an um ve? Cuarpar i tan in Judah biaknak bia in Jehovah Pathian kha Pathian nung a si tiah Jentail mi Judah biaknak a biami tampi an um ve. Cucu biakam thar lawng si lo, biakam hlun zong an um. Cucaah Abraham sin zongah zei ti? Moses sin zongah zei a ti? Na inn chungin hrinmi sal si hna seh, man in an cawkmi sal si hna seh, ramdang mi sal in an cawkmi zong nih Israel Pathian cu a biak duh ve ahcun a cuarpar ai tan ve lai i kha. Cucaah Jentail mi Judah mi lo zong nih lenglei hmelchunhnak cuarpar kha an i tan i Judah biaknak a biami tampi an um. Cucaah Judah mi si hna seh, Jentail cuarpar ai tan i Judah biaknak a biami si hna seh, cu hna sinah cun cu mi hna nih an theih rih lomi khamhnak thawngṭha kha Paul nih chim ai timhmi cu a si. Ka bia hi ngai tuah u ti. Hi Israel miphun Pathian nih hin kha kan pupa hna kha a rak thim hna i Izipt ram chung i ramdang mi bantuk in khua an vung sak lio ah khan miphun nganpi ah a ser hna kha. Moses kong le profet cauk kong kha khaka khua i ai khawmmi hna nih an rel hnu ah thazaang pek duhmi nan um maw ti caah Paul nih caan ṭha i lak riangmang in anmah hringsortu an pupa hna le Judah biaknak kong le Pathian nih Israel mi hna a rak hruai hnanak kong le bia a rak kamh hnanak kong in Jesuh Khrih ah tlam a tlinnak ding kha Moses kong in Egypt an kal in a thawk piakmi hna a si ti cu a ka pom ning le ka zumh ning a si lo a ti lomi caah cun a fiang ko. Hrilhfiah hau ngai zong khi si ti lo. Miphun nganpi a ser hna. Pathian nih a liannganmi a ṭhawnnak in Egypt ram in a chuahter hna i kum 40 chung these ram ah khan a inn hna. An sual bu tein Pathian thleidanmi si inn hna cu Kanaan ram chungah miphun phun sarih kha a ṭhawl hna i a mi hna cu ram ngeitu ah khan a ser hna. Ahote kha? Kan pupa Israel mi hna kha. Khrihfa kong si rih lo hi. Judah biaknak a biami hna sinah a chim caah an theih tukmi kha an tuanbia an theih i a tlamtlinnak Jesuh an theih lo caah a chimpiakmi hna si hi. Cucu kum 400 le kum 50 lio hrawng ah khan a rak si. Cun cu hnu ah cun profet Samuel chan tiang khan biaceihtu kha a pek hna. Hihi lamkaltu dal sarih hi Stephen nih fiang tein Abraham sinah Pathian nih bia kam i a biakam ning tein kum 400 sal an tan i a biakam ning tein Moses hmangin a hruai hna i cu hnuah David te chin fa in profet chan in Messiah a kamh hna i Jesuh Khrih a pek hna zongah an zumh lo caah vailam ah an khenh chihnak kong le thihnak in a thawhṭhannak kong kan chim nain Pa chan, Fapa chan, Thiang Thlarau chan zongah Israel mi milungruh hna Pathian kha nan doh lengmang, nan pupa liklek te nan si tiah Stephen nih ralṭha tak in lamkaltu dal sarihnak ah a chim bantuk te khan 13nak ah Paul nih fiang tuk in a chim ve cang. Cucaah lamkaltu dal sarih le 13 hi Judah mi hna nih thawhkehnak le an biaknak ah Pathian nih biakamhmi hna le Jesuh Khrih a tlam a tlinnak fiang taktak in Stephen le Paul nih an hrilhfiahnak si. Cun annih nih siangpahrang kan pe tiah an hal tikah Pathian nih Saul, Benjamin phun chungmi Kris fapa kha kum 40 chung an siangpahrang si awk a pek hna. Amah cu a phuah hnuah Pathian nih cun David kha an siangpahrang ah a ser. Amah kong Pathian nih a chimmi cu Jesse fapa David hi ka duhmi phun a si. Amah hi tuah tiah ka fialmi a tuahtu dingmi a si tiah a rak si. Ka phun hawi hna, Israel mi hna, asiloah Jentail mi hna, cuarpar ai tan i Israel Pathian a biami hna, Israel Pathian nih kan pupa hna a rak hruai hna nak le a rak thleidannak hna le bia a rak kamhmi hna kha fiang tein hngal u. Moses chan ah kalhmi, David chan ah kamhmi, profet chan ah kamhmi hna kha tiah a changchang te bak in fiang riah tein a van chimmi si. Hi pa tefa chung hin Pathian nih bia a rak kamh cang hna bang in Israel mi cu khamhtu Jesuh kha a pek hna kha cu. David bantuk siangpahrang kan pek hna lai tiah Pathian nih hi miphun Israel mi hna kan pupa hna sinah bia a rak kamh bantuk khan Pathian nih David hrinsor in David cu Solomon fapa pek ti lo. David cu siangpahrang lianngan a simi Jesuh Khrih cu bia rak kamh hna bangin David hrinsor in Pathian nih a pek hna e. Pathian min thang si ko seh. A rat lainak kha Johan nih a rak timhtuah chung i a timhtuahnak ah cun Israel mi vialte kha nan sualnak i ngaihchih u law tipilnak ing u a ti hna kha. Cucaah cu a rat lainak kong cu siangpahrang paohpaoh cu an rat lai ah an lam sial piak a hau i timhtuah piak an hau tikah Pathian nih a thleidanmi a fapa Jesuh Khrih vulei misual mi hna caah Judah mi siseh Jentail mi siseh cuarpar tan siseh tan lo siseh a zummi vialte hna nih zungzal nunnak an co khawh nak hnga ar Pathian thlarau nih a thleidanmi Messiah a simi Jesuh cu a lam sial piaktu dingah Pathian nih Johan a thlah i Johan nih cun i ngaihchih cang u law vancung pennak a nai cang. A kawimi kha ding u law a kuarmi kha chil cang u tiah a sangmi kha chim u tiah lam a rak sial piak i cu a zummi hmelchunhnak caah ti in tipilnak kha inter hna e ti. Cun Johan nih a rian cu a lim dengmang tikah mizapi cu a thawh hna i aho a si tiah dah nan ka ruah? Keimah cu nan hngahmi hi ka si lo. Sihmanhsehlaw zohhmanh u, amah cu kan hnu in a ra lio i kei cu a kedet phoihtu hmanh ah kai tlak lo tiah a ti hna kha. U le nau hna, Abraham chan in, Moses chan in, Samuel profet chan in, a ti cu, Isaiah chan in, David chan in, Johan chan tiang kan pupa hna sinah Pathian nih bia a rak kamh zungzalmi cu aho dang si lo hin Fapa Jesuh Khrih si ti hallelujah. A donghnak bik a lam a sial piaktu cu tipil petu Johan a si. Cucaah Johan nih a rian kha a lim dengmang i a lam a sial piakmi vawlei ser hlan in Pathian nih nangmah le keimah khamtu dingah a rak thleidanmi Jesuh phak lai te ahcun aho a si tiah nan ka ruah tiah Johan nih a ti i nan hngahmi Messiah ka si lo, a kedet hri phoih ding a kai tlak lo, amah hi a si tiah a chim. Pathian min thangṭhat siseh. Ka u le ka nau hna, Abraham tefa hna le hika i a ummi Jentail mi vialte, Pathian a biami hna, hi khamhnak bia hi kanmah hi pei pek kan si cu vai dawh ve. Zeicahtiah Jerusalem i a ummi hna le an hruaitu hna nih khan amah cu khamhtu a si kha an hngal lo i cu hlei ah Sabbath fate an rel lengmangmi profet bia hna zong kha a sullam an hngal hna lo. Sihmanhsehlaw Jesuh an thahnak thawng khan profet bia kha an tlinter kha a fiang tuk hi. Sabbath fate zeidah an rel? Moses cauk. Sabbath fate zeidah an rel? Profet cauk. Asinain Sabbath ni fate Moses cauk le profet cauk a relmi nih khan Moses cauk vialte le profet cauk vialte tlamtlingnak Jesuh kha an hngal lo ee. An hngalh lo caah zei in dah an langhter? An zumh lo caah Jesuh cu khamtu an cohlang lo i vailam ah an thahnak thawng khan profet nih a thihnak ding kong, a mi hna nih an rawinak ding kong le sual nei lo vailam ah an thahnak ding kong profet cauk nih a rak chim chungmi kha a tlintertu an si lehlam ee. Kannih cu a cotu kan si ti. 28nak. Annih nih thah awkah ai tlak tinak caah bia an hmu kho lo nain Pilat kha kan thahpiak ko ti an nawl. Amah kong ah Cathiang nih a chimmi vialte an tuah dih hnuah vailam cung khan an ṭhumh i thlan ah an vui. Sihmanhsehlaw Pathian nih mithi hna sin khan a thawhter i amah sin i Galilee in Jerusalem tiang khual a tlawngmi khual a tlawng tawnmi hna sinah khan voi tampi ai langh. Annih cu Israel mi sin in a tette an si kha. Cucaah profet nih sual nei lo kha vailam ah an khenh chih lai tiah Messiah nih cun fahnak a tuar lai i vailam ah khenh chih a si hnu ah nithum hnu ah tho ṭhan lai tiah profet nih cauk nih a rak chimmi kha Judah mi hna nih an hngal lo i Pilat an thahternak tu khan profet bia cu an tlinter lehlam a ti. Cucu thihnak in a tho ṭhan i cucaah Galilee lei ah khual a tlawng tawnmi hna Jerusalem tiang Judah mi hna sinah el awk ṭha loin a tho ṭhan ti tette piah dingah an sinah cun ai lang ee ti. Cun atu hi a ti, hi thawngṭha hi nannih sin phakpi awkah hika i kan ratnak cu a si. Cute cu Pathian Thiang Thlarau nih a thleidanmi hna Barnabas le Paul cu keimah nih ka thiahmi hna rian ṭuan dingin ka thleidanmi hna rian ṭuan ding a dang tein chio tiah a ti i an lucung te ah thlacam nan in an kaltermi hna mah cu nanmah sin i cu kong chim awk cu Bawipa nih a kan thlah hnawhchan le nan sin kan phaknak cu si ti kan pupa hna sinah kan tuah lai tiah ka tuah lai tiah Pathian nih bia a rak kamhmi kha kannih an tefa hna sinah hin atu cu a tuah cang. Cucu Jesuh a nunter ṭhan hi a si. Cucu Salm fung hnihnak chung i nangmah cu ka fapa na si, nihin ah na pa ka si cang tiah ai ṭial bantuk khan a si kha a fiang tuk. Salm fung hnihnak ahcun zei? Minung hi zeidah a si i a zawn na ruah? Ana karah na tenh zungzal. Zeizong vialte uktu ah na ser. Caan tawite chung cu vancungmi hna nak niam niam deuh ah khan na ser i a timi vialte kha Jesuh kong a rak chimmi vialte tlam a tlinnak kha a si. Cucu Salm cauk zong nih a rak chim cang caah Jesuh nih Moses cauk dihlak, profet cauk dihlak le Salm cauk nih amah kong an chimmi ai ṭialmi kha a chimh hna tiah hi lamkaltu ca a ṭialtu Luk ṭhiamṭhiam nih Luk 24 44 nak a fiang tein chimhmi kha si. 34 nak. Cun mithi hna sinin a thawhnak kong thutnak i zeitik hmanh ah a kir ṭhan ti lai lonak kongah Pathian nih a chimmi cu a thiangmi le zumh awk a tlakmi thluachuahnak David ka rak kamhmi kha nangmah kan pek lai ti hi a si. Cu hmun cun hmun dang ah nangmah an tlaihchanmi na sal cu thutnak na inter lai lo tiah a chim bantuk khan a si taktak fawn. Hi online ah siseh crusade ka tuan siseh voi tampi ka chim. Laimi nih Pathian bia hi thuk deuh in kan theih khawh nakhnga Lai holh Lai ca kan rel tikah hin a tlawm biafang maw a hman a tlawm lo bia a tam biafang dah a hman ti hi kan thleidan thiam lo ahcun hika zawn hi mi tampi chimnak maw hika zawn hi Jesuh chimnak maw hika zawn hi Israel miphun pakhat chimnak maw Gentile chimnak maw ti kan tlaih khawh tawn lomi hi kha zoh lai. A thiangmi le zumh awk ai tlakmi thluachuahnak kha David ka rak kamhmi kha a ti cu. Zeidah rak kamh? David sinah a kamhmi cu nangmah David sinah ka ram kamh nangmah kan pek lai ti hi a si. Cun hmun dang ah nangmah an tlaihchanmi na sal hna cu si lo cu. Nangmah an tlaihchanmi na sal cu ti cu singular pakhat chimnak si. Aho? Jesuh Khrih kha. Cu Jesuh Khrih taksa cu Pathian Thiang Thlarau nih Pathian nih vawlei sei hlan tein a thleidan i a thih zongah a taksa thu loin thutnak sal si ve loin thutnak nih a taksa cung zongah zeihmanh nawl nei loin a thawh ṭhan dingmi kong a rak chimmi kha si. Nangmah tlaihchanmi na sal cu thutnak na inter lai lo tiah a chim bantuk khan a si taktak fawn. 36nak. David nih khan amah a caan ah khan Pathian rian cu a rak ṭuan. Cun a thi i a hringsortu hna sinah khan vui a si i thutnak kha a in kha. Cucaah Pathian an tlaihchanmi sal cu thutnak na ing lai lo timi kha David a si lo a ti cu. David tefa a simi Jesuh tu kha pei thihnak nih tei lo, thlan nih tei lo, a taksa bak zong, a thisen zong, a zummi vialte sual ngaihthiamnak ding caah Pathian nih vawlei ser hlan tein a rak thleidan i a rak khaukhih i a rak thimmi pa cu a si cu ti. Sihmanhsehlaw mithi hna sin khan Pathian nih a thawhtermi cu thutnak kha ing lo. Ka u le ka nau hna, nan dihlak in nan hngalh awk cu Jesuh thawng hin pei sual ngaihthiamnak bia nan sin i chim hi a si cu. Moses nawlbia nih an luatter khawh lomi hna sualnak khan pei amah a zummi paohpaoh cu a luatter hna cu. Pathian min thangṭhat siseh. Sinai tlang cung pekmi Zer Sabbath ni fate nan relmi Moses nawlbia, Sabbath ni fate nan i cawnpiakmi profet nih chimmi bia, cu chung cun aho man an luatter kho hna lo i Moses nawlbia zong an luatter hna lo i cucaah nawlbia Moses nawlbia sual man cu thihnak a si timi chung in a kan luatter tu cu Jesuh Khrih kha si. Hallelujah! Cucu Pathian nih a thleidanmi a si i cu a thleidannak khamhnak thawngṭha cu nanmah sin i rat awkah keimah Paul le Barnabas zong Thiang Thlarau nih thleidanmi kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah i ralring u, i ralring u law profet nih nannih mi nehsawh hmangmi hna zohhmanh u, nan khuaruahhar u law thi ko u, zeicahtiah nanmah nan chan hrimhrim ah ka tuah laimi rian hi nannih nih nan zumh lai lomi thil midang nih a sullam an in chimh hna hmanh ah nan zumh duh lai lomi a si tiah an chimmi bia hi nan cungah tlunter hlah u tiah a ti hna. A mak bak hi. Cucaah Paul nih zei ti cang? A zum lo dingmi hna kong zong hi ti. A zum lo dingmi hna kong zong hi profet nih cun a rak chim chung cia i ti cu. Cu profet nih chimmi bia, Moses nawlbia nih chimmi bia cu Fapa Jesuh Khrih a tlam a tling lai i cu tlam a tlingmi kong zong cu midang nih an in chimh ṭhan hna tik zongah a cheu nih cun nan zum hlei lai lo tiah a zum lo dingmi kong Pathian nih profet hna kan a rak chimter chungmi kha nanmah cungah tlun ve nak hnga lo tiah Paul nih fiang tak in a chimh hna. 42nak Paul le Barnabas cu pumhnak inn in an ṭin pah ah khan hmai Sabbath ni ah ra ṭhan u law hi kong hi tam deuh in kan chim ṭhan rih u tiah an sawm hna. Ahote nih Judah biaknak i um i Sabbath i ai pummi Khrihfa a si rih lomi nih khan voikhat zing khat te lawng na kan chim cu a fiang pah ko nain cuti cuti ngot cun van i let colh awk le kan rak zumh ciami vialte kaltak awk a ṭha lo. Cucaah Sabbath voi nolh ah ra ṭhan u law zei kong Moses nawlbia tlamtlinnak, profet tlamtlingnak, Khrihfa zumhnak, Jesuh Khrih kong kha tam deuh in tlamtling deuh in kan chim rih u tiah an nawl hna e. Ti hi. Zapi cu pumhnak khan an ṭian hnuah Judah mi a tampi le Judah phung a zulmi Jentail mi nih tam Jentail mi mi tampi hna nih khan an zulh hna. An chimmi kha an zumh cang i cheu an zulh hna. Lamkaltu hna nih khan annih cu an chimh hna i Pathian vel chung i um caan cim awk kha an forh hna. Mah kha bak khan dawhaw Judah biaknak si ti loin Khrihfa zumhnak, Pathian velngeihnak thawngṭha kha zumh i cu zumhnak chungah cun um camcin ding cun Paul le Silas nih cun biatak tein an forhfial hna e a ti. 44nak A hmai Sabbath ni ah cun khua chung i a ummi kha an dihlak dengmang in Bawipa kong biatheih awkah cun an rak chuak. Zei kong theih awkah? An theih bal lomi Jesuh Khrih khamnak thawngṭha kong. A hlan Sabbath ah cun zeidah cawnpiak hna? Moses nawlbia le profet cauk. Cucaah Paul le Silas nih zei an ti? Moses nawlbia le profet cauk cu chimchungnak le timhtuah chungnak si. A tlamtlinnak Jesuh a si tiah an chimh hna caah cu kong cu hngalh duh ah khuapi dihlak dengmang ti awk in mai Sabbath ah khan an hung chuak he. Judah mi nih mizapi kha an hmuh hna tikah nahchuahnak in an khat kha. Paul nih a chimmi kha an al i amah kha an nihsawh. Paul nih cun zeidah a chim? Jesuh Khrih thihnak le sual ngaihthiamnak le khamnak thawngṭha kong an nahchuah cami zeitindah an nihsawh? Judah biaknak ai tlaih i Moses nawlbia ai tlaihmi nih khan Paul nih a chimmi kha an al i amah khan nihsawh. Sihmanhsehlaw Paul le Barnabas nih khan ralṭha chinchin in an chimh hna i nannih sin i Pathian bia chim hmasa hi a herh taktakmi a si. Sihmanhsehlaw nannih nih nan duh lo ca le zungzal nunnak hmu dingah ai tlak in nan i ruah lo caah nannih cu kan in kaltak hna lai i Jentail mi sinah kan kal cang lai kha. Cucaah cun Pathian nih Paul le Barnabas kha Jentail mi hna sinah va chim i Jentail mi hna lungthlenter awkah a thleidanmi hna an si i cucaah Thiang Thlarau nih a kamhmi hna kha Jerusalem, Judea, Samaria, vawleicung khuazaram kip a si caah cucaah cu Jentail mi hna sin zongah cun kan chim lai i Pathian bia ning bantuk tein nanmah sin i chim hmasa herh caah cu vial cu kan in chimh cang hna. A zummi nih zum u law cu nan zummi thawngṭha cun fek tein um u. Khamhnak thawngṭha cu zum u law khamh nan si lai. Hallelujah. Mi cheu Judah phung lawng te a tlaihchanmi kha ti awk nan ṭha lo. Jentail mi sinah kan in kaltak cang hna lai e an ti ko hi. Zeicahtiah Bawipa nih a kan pekmi nawlbia cu nannih cu Jentail mi ca i ceunak si awk le vulei vulei cung dihlak i khamhnak lam sial awkah kan chiah hna ti hi a si tiah a ti. Ai dawh tuk e. Jentail mi hna nih cun cu bia cu an theih tikah an i lawm i Bawipa cu cu bia ruangah cun an thangṭhat. Cun zungzal nunnak hmu dingah thim a simi hna nih khan an zumh i khika hrawngah khan Bawipa bia cu a kenkip ah an ṭhek aa ṭhek. Judah mi hna an phung an ṭhat tuk i cuarpartan le Sabbath kha thi ngam in an ṭanh caah Jesuh a tling chung lei cuarpartan kong khan an chim an cohlang kho lo i Jentail mi tu nih khan olzang tein an cohlan tikah an karh chin lengmang e ti. Sihmanhsehlaw Judah mi hna nih khan cu khua chung i hruaitu deuhdeuh a simi hna le Pathian a bia minu upat hmaizah awk deuh a simi kha an forh hna i Paul le Barnabas cu hremhram an thawk hna. Cun cuka ram cun an dawi hna. Lamkaltu hna nih khan an kebeh cu an khonhnawh an khawnhnawh tak hna i Ikonium ah an kal. Antiok khua i a ummi zultu hna cu lunglawmhnak le Thiang Thlarau in an khat. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah Pathian nih Paul le Barnabas a thleidan hna ding bantuk tein cu thawngṭha cu ralṭha tein an chim i Jentail mi hna nih an zumh tikah Judah biaknak in Khrihfa an hung chuah tikah Judah phung thi ngam i a ṭanhmi nih khan an hnahchuah hna caah an khua i biaknak a ṭanhmi le mirum ṭihzahmi hna kha an forh hna i Paul le Barnabas cu an hrem hna. Cu tikah Jesuh nih duh ve na lo bu i a tuahmi cu an kehlawm an thin hnawh hna i cu khua cun an kaltak hna. Sihmanhsehlaw cu a zummi paoh cu Pathian nih a thleidan ve cang hna i an chungah Thiang Thlarau in mel a chunh i Thiang Thlarau in a khahter hna i Thiang Thlarau ṭhawnnak in a umpi zungzal hna i cucaah cu Thlarau nei i Pathian nih laksawng a kan pekmi ning cio in Pathian Thiang Thlarau nih thleidan i a kan thleidannak zawn te ah a rian thiang ṭuanmi kan si khawhnak lai bia kan chimmi kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Nunnak kan neih khawhnak hnga ding caah neihchun fapa uilemna kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak, Thiang Thlarau umpi lamhruainak le biatak cawnpiaknak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.